Segundo error, ir a bordo sin saber qué equipo tiene instalado. No identificar correctamente la marca del modelo del inodoro o bomba instalada puede resultar tu pérdida de tiempo y recursos. Si no sabes lo que está instalado a bordo, puedes encontrarte con dificultades para acceder ni a información técnica o para obtener piezas de repuesto adecuadas. Cada sistema tiene sus propias especificaciones y necesidades. Por eso, sin la identificación del producto y descripción del problema, no vale la pena ir a bordo. Acuérdate siempre, no cobrarás ese tiempo ni los desplazamientos.